Хьан доьдай гӀиртинчун доьдайна, хьан сийдай гӀиртинчун сийдайна, хьан цӀийай гӀиртинчун цӀийайна дуьне ду хӀара Нохчийчоь. Хьо цкъа а мӀаьргонна а шек ма ялахь. Хьан цхьа къонах ша дӀавигча, цуьнан метта дуьхьал ворхӀ къонах а луш, кху дийне хьо яьккхина волу Дела ма ву хьан дола деш. Цуьнан гергара нах ма бу хьо цуьнга йоьхуш, хьуна орцах лаьтташ. Хьан кхоллам Дала ша хаьржинчарна бен луш боцу кхоллам буй хууш, хьоьца везна Дела цхьа къайле юй а хууш. Далла безначарна, Дела везначарна езна а ма ю хьо, езаш а ма ю хьо. Кху дуьненан тӀаьххьара дегайовхо шайна хьоьца гаро сате ца дуьтуш, хьан сина къайленна тӀаьхьа ца кхуьуш, хьере а хилла хьийзаш, хьо ца езарш а ма бу хьан, цкъа а цунна духе а кхиъна, шайн лехамашна жоп карор доцуш. ХӀара дерриг а дуьне тӀекӀалдалахь а, хӀара дерриг а дуьне дуьхьалдалахь а, бӀаьрганахара тохар доцуш, Дала даим доьналлехь латтош, шен къонахех къонахий ма бу хьан. Шаьш Дала дуьне гал ца далийта, зайланаш а дина лаьттах тоьхна долчу лаьмнийн бераш дуй хууш, шаьш кхералахь дуьне а кхерадаларна кхоьруш, кхерабала а ца боьхьуш. Шайна Ӏожаллица тосуш болу кхерам а кхерош, шаьш къарда, шаьш кхоьллинарг бен воций а хууш. Шаьш кийрахь къуьйлу хьан марзонашна, хьан лазамашна делха Ӏемина дог цкъа а хьан диканах дуьллур доцуш. Хьо езар дӀабийча къонахаллин дитта хьаладолуш хӀун буьртиг буй хууш, кӀентий ма бу хьан, хьан шек яла бахьана ма дац, хьуна шек яла бахьана цара дита а ма ца дитина цкъа а. Чингисханан эскарш даьхкинчу хенахь цаьрга дӀа а хьовсина, я Раббана Дела, оццул дукха болу хӀорш вай дӀа мича бухкур бу техьа баьхнарш хьан болу дела. ХӀора нохчичун лазам сан лазам бу, хӀора нохчичун самукъа сан самукъа а ду баьхна волу Ташу Хьаьжа а хьан волу дела. Хийрачу махкахь кӀедачу назбар тӀехь корта биллина ца Ӏилла, хьан лаьттахь кӀохцалгаш тӀехь Ӏуьллур вара сан Нохчийчоь баьхна волу Киши воӀ хьан волу дела. Махкана тӀера сагӀа хуьлийла сан сиха дегӀах баьхна волу ГӀеза Хьаьжа а хьан волу дела. 1905 лохучу шеран гурахь, Соьлжа-ГӀаларчу базарахь, ас хӀара нах муха ле гайти шуна аьлла, хазахета тӀе герз хьовзийна цхьа а бехк боцу, 17 маьрша нохчи а вуьйш, паччахьан эскарша ирча пхьола дина кӀира хан яьлча, шен некъан накъосташца ваха а вахана, Къеда-Юьртан социйлехь церан цӀерпош ларйина, цхьа маьрша стаг цхьа салти ца хьавеш, нисса 17 эпсар цу тӀера вахьа а ваьккхина, вен а вийна. Соьлжа-ГӀалахь вийна волчу 17 нохчичух оха чӀир еккхина алий дӀаалалаш, оцу шайн полковник Поповга аьлла дӀавахана волу Харчой Зеламха а хьан волу дела. Шайн маршонах ца хада, дуьненах хада кечбелла, шовкъаллин шакарин эшарехь, гонах хьийзачу Ӏожаллица хелха а буьйлуш, шаьш дийна бисарна кхоьруш санна, шайла бӀозза сов болчу мостагӀех хийла леттарш а хьан болу дела. Ког хӀоттол долу хьан латта мостагӀчуьнга ца кхачийта, когах мел воьлларг а хьан волу дела. Хьуна мел кхуссуш ерг шайна кхетийта ойла хилларш хьан кӀезга а ца хилла дела. Со хьан волуш а, хьо сайн йолуш а, сан воккхаве вар доза дац-кх. Ас кху дуьненан мел йолчу аттонах дӀалур боцу сан мерза лазам бу-кх хьо, Нохчийчоь.